akmaları köylüye versek ne olur ki? Aç değil, kımız değil. Nasıl doyacak karınlar ha? Bak kız, ne edeceğiz? Sana söylerim. Ne düşünürsün? Bu akmaları satamayız şehirde. Tüccarlar kanlı hazinesi olduğunu anlar. Ama çok altın var. Bütün bozkırı doyurur. Şunların güzelliğine bak. Tüh, yazık oldu. Gökgel'in düğününde giyemeyecek bu ipekleri. İyi. Dağ gelini toyunda giyeceği ipekleri seçsin o vakit. Bu al ipeği seçerim. Yaman'ımın yanında gün gibi ışıldarım onunla. Kız. Bu pembe ipeği de sana elbise yaparız ha. Nasıl olur? Olmaz. Ya. Savaşçıyım ben. Pembe benim neyime? Ya kızdırma beni. Rengarenk giydiririm sana. Sırma, çek şunu. Ya ben gelinim. Ben de dersem ne olur? Ya mavi de çok güzel. Yeşil de çok güzel. Pembe de çok güzel. Hepsi çok güzel. Kız baksana, hepsi çok güzel. Yaman bir şeyle yamuk buna. Yeşil de çok güzel. Hepsi çok güzel. Hepsi çok güzel. Sırma bak. Ya hepsi çok güzel. Baksana. Göküler. Alpago Hanım dokustu. Kaçalım. Bu sefer daha kaçmayacak. Ya ne yapacak? Madem gökler dağın ayağına gelmiştir, o zaman çift başlı kurdun pençesi Alpago Han'ın canını alacak. Dur! Ya! Ya! Hanı koruyun! Ha! Hadi! Alpler!
görecek. Kim? Çift başlı kurdun pençesi. Ne oldu? Kıraç hariç tüm Alpler ölmüş. Kahırlar olsun ki yine o. Çift başlı kurtun pençesi. Saltuk, bir bölük Alp'i burada bırak. Hanımızı korusunlar. Geriye kalan Alplerin hepsiyle Bozkır'ın her yerini arayın. Her taşın altına bakılsın. Güvenli bir yere de konak otağı kurulsun. Konak otağını buraya kurmayalım. Haklısın. Saldırıya çok müsait. Tepeye kuralım. Tepenin ardındaki ırmağa gidelim. Orası daha güvenli.